umeshuka na mimi nimeona. Inuka tu kwa miguu zako juu. Usikose jambo la kuambia Bwana kuhusu ufalme wake. Haijalishi ni mambo gani unayapitia. Huenda ni magonjwa ambayo hayana mwisho. Huenda ni maroho za umaskini. Huenda huduma yako chini. Sijui ni jambo gani. Alika ufalme wa Bwana. Alika tu ufalme wa Mungu mpendwa. Kinywa chako tu kaweze kunena na Bwana. Kuwa na maneno yako mwenyewe. Tumia maneno ya kinywa chako kunena na Bwana. Alika tu ufalme wa Mungu. Baba yangu, ninaalika ufalme wako. Yesu, ufalme wenye uweza. Ninaalika ufalme wako Baba yangu. Daddy, ninaalika ufalme wako. Mchana wa leo Bwana, ufalme usiokuwa na mwisho. Katika huduma zetu Baba yangu, ninaalika ufalme wako. Ufalme wako Bwana. Ufalme usio na mwisho. Ufalme ulioko juu ya ufalme zote. Bwana, tunaalika ufalme wako katika maisha yetu Bwana. Tunaalika ufalme wako Daddy. Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Adonai. Wewe ni jemedari wa vita. Ufalme wako unaposhuka Bwana, unapigana kwa niaba yetu. Ufalme wako unaposhuka Baba yangu, vita ambavyo havipo vinapatikana. Ufalme wako unaposhuka, magonjwa yanatoroka. Ufalme wako unaposhuka Baba yangu, mapepo yanateremka kuzimu. Ufalme wako mwana wa Mungu. Ufalme unapoonekana Baba, unatawala kila kitu. Ufalme wako jemedari. Ufalme wako mwana wa Mungu. Tunaalika ufalme wako. Tunaalika ufalme wako Bwana wa mabwana. Tunaalika ufalme wako. Oh my God. Tutembee katika ufalme wako. Tutembee katika ufalme wako. Tutembee katika ufalme wako Bwana. Tuishi katika ufalme wako. Kwa kufanyika kuwa wana Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Baba yangu. Hakuna mwingine kama wewe Adonai. Achilia ufalme wako Bwana. Achilia ufalme katika kanisa lako Baba yangu. Ufalme wako mahali hapa Baba. Yesu, ufalme wako katika hili kanisa Baba yangu. Ufalme wako Adonai. Ufalme wako jemedari. Ninaalika ufalme Baba. Ufalme usiokuwa na mwisho Bwana. Ufalme usioshindwa Yesu. Ufalme wa milala Baba yangu. Ufalme uliokujia falme zote Bwana. Ufalme wako Bwana. Ufalme wako Yesu. Ufalme wako katika maisha yetu Baba yangu. Oh my God. Tunaalika ufalme wako kwa ndoa zetu. Ufalme kwa ndoa zetu. Ufalme kwa ndoa zetu Bwana. Ufalme kwa familia zetu. Ufalme kwa huduma zetu. Ufalme wako Baba yangu. Ufalme wako. Ufalme wako. Ufalme wako. Ufalme wako. Ufalme wako Bwana. Ufalme wako ukatamalaki mahali hapa. Ufalme wako ukatawale Baba yangu. Ufalme wako ukachukue nafasi ya Adonai. Ufalme wako Baba yangu. Ufalme ukaweze kujidhihirisha. Ufalme wako ukatende miujiza. Ufalme wako ukalete mabadiliko. Ufalme wako ukaonekane na ukatawale Bwana. Ufalme wako Yesu. Ufalme wako
Unastahili sifa Bwana. Unastahili sifa baba yangu. Unastahili sifa jemedari. Unastahili sifa mwana wa Mungu aliye hai. Oh my God. Umetenda Bwana. Umetenda Bwana. Umetenda Bwana. Umetenda baba yangu. Yesu, nimekuona ukitenda. Oh, ufalme wako umetenda. Bwana, ufalme wako umetenda. Ufalme wako umetenda. Ufalme wako Bwana. Ufalme wako. Biblia yangu inasema ya kwamba walipoweka Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuri la moto, mfalme akaona ya kwamba amewamaliza. Lakini ufalme wa Bwana uliposhuka, ufalme ulipojidhihirisha, kila mtu alisadiki, kila mtu aliabudu, kila mtu alitii sauti yako Bwana. Ufalme wako unaposhuka baba yangu, mabadiliko yanaonekana Bwana wa majeshi. Ulionekana kama moto ulao. Ulishuka kama moto ulao. Ulishuka kama moto ulao. Baba yangu kaonekana kama mtu wa aina. Ufalme unaposhuka, haijalishi ni kipi kimekuwa kigumu, haijalishi ni kipi kimeshindikana, haijalishi ni huduma imekauka, haijalishi ni maono yamepotea, haijalishi ni karama iliyochukuliwa, haijalishi ni kipi kile, haijalishi ni vita gani imeinuka, baba yangu anaweza. Baba yangu anaweza. Baba anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Vipofu wanaona. Ufalme unaposhuka, viwete wanatembea. Ufalme unaposhuka, viziwi wanasikia. Ufalme unaposhuka, oh my God, ufalme wako ukatawale Bwana. Ufalme wako ukatawale Bwana. Manifest yourself, my God. Manifest yourself, my Father. Oh, King of Kings, we call upon your kingdom, my Father. Let your kingdom come. Let your kingdom come today. My Father, your kingdom. Your kingdom, my Father. Your kingdom, your kingdom. Let your kingdom come. In our marriages, let your kingdom come, my Father. In our midst, let your kingdom come. Oh, my Father, my Father. Your kingdom. Your kingdom. Oh. Oh. Asante Bwana. Ufalme wako ukatawale mahali hapa. Ufalme ukatawale katika hii huduma. Ufalme ukaweze kutawala katika hili kanisa. Ufalme wako Bwana Yesu, ufalme wako
katika hili kanisa, Bwana wa majeshi. Inua watumishi wako Bwana, inua watumishi wa mahali hapa Baba, wainue Yesu. Inua watumishi wako Bwana, na ukabidhi mikononi mwako Baba yangu Yesu. Wainue, wainue Bwana, wainue kwa utukufu wako. Wasijiinue Bwana, bali wewe mwenyewe ukawainue. Unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Bwana wa majeshi. Kama kuna mtu ambaye kuna hitaji ya maombi, asonge hapa mbele.